svona hreiðra uppsetningu í forriti. Þá ætlum við að skrifa hérna forrit eða kíkja forrit sem að reiknar út skatt með einhver ákveðna forsendur. Og það gildir eftirfarandi forsendur gilda að það er engin skattur á fyrstu 15.000 dollarunum. Síðan er 5% skattur á sérhver dollar frá 15.001 upp í 25.000 og svo er 10% skattur á sérhverjum dollar sem er yfir 25.000. Þetta eru sem sagt, gerum við hérna ráð fyrir þessi árslaun, 15.000 dollarar, 15.000 dollarar á milli, já, milli 15 og 25 og svo yfir 25.000. Ef við skoðum þetta hérna, þá er hérna aðalforritið sem að skilgreinir net income sem heiltölu, við erum bara að gera ráð fyrir að hérna launin hér séu heiltala en skatturinn séu hérna doppul. Það skrifast að skjáin, enter net income, rounded to whole dollars, lesið inn í þess að breytu net income og síðan er eitthvað sem við nú ekki séð áður, segjum við hér, þetta er gildisveitingasetning, tax bill er sama sem tax, svíu opnast, net income, svíu lokast. Þetta er smá forskat á sæluna vegna þess að þetta er fallakall. Þannig erum við að kalla á fall sem að heiti tax og við sendum ákveði viðfang eða parametir inn í fallið og það er net income sem við lásum hér af lyklaborði. Þannig að hlutverk þessa falls hérna er að reikna út skattinn. Svo það sem við fáum tilbaka úr fallinu er þetta gildi taxbill og það er það sem að skrifa síðan út á skjáin hérna með tveimur aukastöfum. Munið að þessar þrásetningar hérna setf, setf, setf og precision, sjá til þess að við skrifum tvo aukastöfu skjáin. Þetta fall síðan, þetta double tax fall, það við mættum að fara nákvæmlega í hvernig föll eru uppbyggð, en núna getum við sagt það að fallið heiti tax, það skilar af sér tæginu doppul og það tekur inn eitt viðfang hérna tæginu int. Síðan skilgreinir það hérna tvær breytur af tæginu doppul, 5% tax og 10% tax. Og hér er raunverulega uppsetningin sem við vildum skoða. Það er að segja, þetta eru hreiðraðar uppsetningar sem að reikna raunverulega út skattinn. Það er að segja, ef net income er minnið saman sem 15.000, þá skilum við nulli. Þá skila fallið nulli vegna þess að þetta var skattlaust fram að 15.000 dollarum. Ef það er ekki minnið saman sem 15.000, þá er það starri 15.000. Það eru tekjurnu starri 15.000. Þannig að við getum sagt, else if net income er starri 15.000 and net income er minnið 25.000. Akkur erum við með þetta svona? Jú, vegna þess að við þurfum að reikna núna skatt fyrir tekjur á bilinu 15.000 upp í 25.000 og takið eftir hér að við erum þá með samsetta búlsegð sem að samastendur af segðinni nettin kom starri en 15.000 og nettin kom minnið að samastendur 25.000. Við erum sem sagt með and á milli og við eigum að rekna hér 5% af þessari tölu, þannig að það sem við skilum hér er 0,05 sem er þá 5% sinnum nettin kom. Það eru tekjurnar, mínus 15.000. Við verðum að draga 15.000 frá vegna þess að fyrstu 15.000 eru skattlausar. Þannig að til dæmis ef að nettin kom með 20.000, þá eru að borga 5% skatt af 20.000 mínus 15.000 sem er þá 5.000. Borga 5% skatt af því. En nú ef að nettin kom er ekki stærri en 15.000 eða minni 25.000, þá hlýtur að vera stærri en 25.000 og þá er það bara elslutin hérna sem er þá sem tekur þá við og þá þurfum við aðeins að passa okkur vegna þess að við þurfum að rekna 5% skatt af þeim af peningunum sem er á milli 15.000 og 25.000, það er eiginlega 10.000 dollarar, þannig að við reknum hérna 0,05 sinu það og svo reknum við 10% skatt eða 10% skatt af restinni og það er þá allt sem er yfir 25.000. Það er þá hérna net income sem ég myndum okkur til dæmis að þetta væri net income upp á 30.000. Þá erum við að rekna hér 10% af 5.000 dollarum en 5% af 10.000 dollarum. Og ef við prófum þetta, hérna er ég með display 3.5, keiri það. Ég prófum til dæmis að slá bara inn 12.000 dollara. Það er skattlaust. Þá fáum við 0 vegna þess að hér er tekkað á því
Ef nettin kom með minn en 15.000, þá skilast, þá er taxbill saman sem 0. Það er smá munur hérna og hér er ifsetningin raunverulega ekki inn í falli eins og hann er á displayinu, en það skiptir ekki öllu máli. Ef að við prófum að gera þetta aftur og sláum núna inn tölu sem er til dæmis á milli 15 og 25, $18.000, þá erum við að borga taxbill saman sem 150. Það er vegna þess að við nettin komir 18.000, 18.000 mínus 15.000 eru 3.000 og við greiðum 5% af því. 10% af 3.300 og 5% er þá 150. Þannig að nettin kom var ekki minni að segja 15.000, heldur var það þetta skiliði hér sem var trú. Við vorum hérna á milli 15.000 og 25.000, þannig að það var hérna þessi ifluti sem var trú. Og síðustu getum við prófað að einmitt að keyra þetta fyrir $30, eins og við vorum að tala um áðan. Og þá fáum við taxbill upp á $1000. Og þá er það þessi eldsluti hérna, þessi sjálfgefni hluti sem verður trú. Þá erum við að borga 5% af 10.000 sem eru 500 og svo 10% af 30.000 mínus 25.000. Og það er líka 500 og þannig fáum við taxbill upp á 1000. Þannig að þetta er svona dæmi um hvernig um raunverulega notkun á hreiðriðum if-setningum í forriti, í þessu tilviki í forriti sem að reiknar út einhverja skatt, áætlaðan skatt. Nú síðustu hérna má benda á að síðasta línan, öllu heldur, lína sem er með else if net income stærri en 15.000 and net income minnið samanstu 25.000, þetta breyta henni, ég segja bara else if net income er minnið en 25, vegna þess að ef að net income er minnið en 15.000, og það er false, þá er ljóst að hún er stærri en 15.000. Ef hún ekki minnið það saman sem 15.000, þá er hún stærri en 15.000. Þannig að við þurfum ekkert að tekka á því aftur hér. Raunverulega nægir að duga að tekka á því hvort að nettingum sé minni en 25.000.